Dej li dej xwb na ub, lawv ncaws as. Koj lej as. Ub, tsev coob tag no ntshe. Hnub no los nag pem tuaj lig ne, neeg twb tuaj ncaws npas os. Lawv ncaws ob los feem los twb ncaws os. Lawv ncaws kom tas. Peb tuaj txog na, lawv nyob si hauv no coob kawg nkaus li na, tab sis peb hnub no peb tuaj lig lawm rau qhov hnub no ntuj los los nag nkos ces peb tsis tuaj ntxov lawm. Hnub no ntuj los nag mas av nkos kawg nkaus li na, zoo ib yam li xyoo tag los no kuv tuaj thaij rau sawv daws saib thiab. Lub sij hawm no ntuj los nag av nkos kawg nkaus li, tsis paub hais tias xyov hnub no neeg yuav coob npaum li cas, vim rau qhov av nkos nkos heev kawg nkaus li na. Tej no mas av li av tuaj mas hnub no tib neeg yeej tsis ua cov xub li lawm rau khau npuj los yog rau khau raj thiab rau khau ntaub lawm xwb. Huh? Yeah, every day we, yeah, yeah, okay. Tsheb yeej tuaj coob kawg nkaus li lawm thiab, cov no yog cov neeg tuaj mus muag khoom nyob rau hauv sab tshav pob. Keys, wallet, bag, cell phone. If you have bags, zip. Keys, cell phone, wallet, bag. If you have a bag, unzip it. Qhov no los yeej yog av nkos li av nkos nkaus xwb, txij ntua ntawm no nrad thiaj yog xis mas. Hnub no tam sim no neeg kuj tuaj coob zuj zus lawm, tej zaum hnub no neeg kuj yuav coob kawg nkaus li thiab na. Lawv cov ntawm no yog cov tub hluas lawv yuav tuaj mus ncaws npas los yog tuaj mus saib neeg ncaws npas lawm xwb. Hnub no ntuj los nag kawg tiam sis tib neeg kuj tseem ncaws npas thiab. Hnub no kuv yuav coj nej peb mus saib lawv ncaws npas seb leej twg yeej leej twg swb. Qhov final hnub no yog hnub thib plaub lawm ces final hnub no los yeej tias hnub kawg lawm. Ces nej sawv daws txhob mus qhov twg, nej sawv daws nrog kuv nyob. Peb yuav mus saib lawv ncaws npas lom zem kawg nkaus li na. Ntuj los nag npaum li no los yeej tseem muaj siab kawg nkaus li, niaj hnub mus, tseem niaj hnub tuaj ncaws npas tau plaub hnub peb hnub, plaub hnub rau hnub no. Yog ntawd nej nrog kuv peb mus saib lawv ncaws npas na. Volume on and see if that's what Carl will use. 'Cause I don't think. Qhov no yog lub rooj vag nkag, ces sab tom no yog qhov chaw yuav pib na, yuav ticket na. Ib tug tib neeg yog 5 dollar, qhov ntawm no yog peb Hmoob qhov av. Txawm yog tias 5 dollar los yeej zoo siab them vim rau qhov yog Hmoob li av ces Hmoob pab Hmoob ces peb thiaj li muaj lub tsiab peb caug no yuav tsum tau tuaj ua kev lom zem rau hnub no thiaj muaj li niaj hnub niam no thiab. Aib no tseem tab tom mus coj tsheb los txog rau ntawm no nkos tshaj plaws li na. Nws yog ib tug yuav tuaj mus ncaws npas nyob rau hauv sab ncaws npas thiab. Aib no yog tus thaij rau nej saib yav tas los hnub thib ib thib ob lawm tias nws yog Xyooj brother. Pawg hnab lawm no yog wb li os. Muab koj lub hnab ncaws npas tso saud thiab yog. Es leej twg lab kuv lub foom mas? No los yog Timmy lub os. Who have my phone? Leej twg lab kuv lub foom as? Kuv lab kuv lub foom os. Ok. Txog nqa pas. Muab. Koj hnab ncas npas. Kuv xav tias los nrog ua ke no. Yes, let's go. Muab niam, muab, muab, muab. Koj nqa koj niam, koj nqa koj ib chim koj yuav mov koj noj thiab koj ntshaw. Koj niam muaj ntag. Koj saib na, yus muaj niam, yus muaj niam ces yus niam txhawj txhawj yus ces yus niam muaj nyiaj yus coj mus yuav mov noj ib si. Yus muaj niam mas zoo tshaj na. Wb muaj niam, ua tsaug mas. Thank you koj. Lawv nkawd nyob ntawd xwb. Hnub no ntuj los los nag nkaus nkaus li tsis muaj leej twg tuaj ua si coob lawm na. Tus no yog kuv niam na, yog kuv niam pog, twb laus lawm tab sis hnub no wb coj nws tuaj ua si, tuaj yuav tej yam nws xav tau tab sis mas nws tseem muab nyiaj rau wb kom wb mus yuav yam wb xav tau thiab. Tus no yog niam, niam nkawd nyob ntawd. Niam, mus ntawm koj nrad. Sawv ntxov peb kuj tuaj txog rau ntawm no kuj yog coob kawg thiab, tab laj ub no kuj ntau kawg thiab. Nag hmo mas ntuj los nag mas tib neeg sib tw khiav los puv cov tsev no tag nrho li ntag na. Nag hmo ntuj los nag hlob kawg, thaum es cov ntxhais seev cev thiab cov tub hu nkauj lawv tau thib ib tag ces ntuj los tawm tsam nag xwb na. Ib chim kuv mam li coj peb rov qab los ncig ib lwm cov khoom noj khoom haus no ua ntej uas peb yuav rov qab mus tsev thiab yuav kawg rau hnub no. Tam sim no sawv ntxov lawm, peb tseem npaj siab mus noj tshais, mus noj tshais mus yuav me ntsis tshais noj tso, yuav mus ncig ua si coj nej mus saib lawv ncaws pob ntaus pob tso uas ib chim peb mam li coj nej los ncig tab laj na. Where are they? Okay, bye. Okay. Ces peb tuaj noj tshais ntawm no ua ntej tso peb mam ho mus ua si rau lwm qhov. Hi Patricia. Hello. Yeah, that's what I thought. Where you going? Come here. Come sit with Candy. Right here. Nej noj tshais ntxov heev os. Saib lawv ncaws npas na. Hnub no pos pos huab muaj tsis tsaus ntuj. Keej kawg. Kuv caum tsis lab lub npas li os. Out. Yog out teb. You okay? Out lawm. Do it again. Pob no yeej pab tshiab, pob no play lom zem kawg. Pom zoo kawg hos. Txog hauv cov dej, yuav tsum mam hauv cov dej. Twb mam hauv cov dej lawm, twb tab tom hov tsis kam thiab. Nplua rau. Up the field, huh? Now, hey, get that up the field. Nyob no. Los, dhau lawm, tawm. ntuj los nag dhau na, tsis paub tias xyov yuav thaij tau zoo li cas rau sawv daws saib li lauj. Ua yau. Los nag dhau ne, tsis tshav ntuj. Kuv puas ntes koj? Koj, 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 koj. Yog. Yuav luag noj. Yuav laus, yuav laus. Xyov a. Tej npam raug nws los maybe yog nplua nplua ntshe nws npleem tog los yog ua cas na. He hurt over there. Why he's hurt? What happened? Punch him. Punch him? Tus no raug mob lawm na, sab lawm na. Hnub no ces tas li no lawm. Should I go closer? Oh, yeah. Lawv ntim kuv. Yog, noj kiag lawm. Uncle kuv. qab dub dub liab liab pas tas kuv tuaj kuv xub xub thaij rau nej saib na, lawv tua npas. Lub nkag no yog pab xwm liab liab no na. Yog nom kawg thiab lauj. Tej no yog pab dub dub. Nom kiag thiab lauj. Pab xwm no yeej na, pab xwm no na. Lawv keej kawg, lawv tua practice, lawv tua npas keej kawg na qab no na. Ib chim kuv mam coj nej peb mus saib qhov final na. Zoo siab kawg nkaus li lauj. Haib kawg yog, lawv keej kawg thiab. This is all they have. What happened to all your players? Have you smile? Come here, smile. Yeah, you do shorter na. Thaum kuv los txog tsev kuv saib twb tas lawm. Ob pab ntawd kuv tej xav saib kom xwb. Tus ho Michigan los yeej haib, tej los yeej haib, kuv xav saib ob pab ntawd kom xwb. Pab dawb dawb no yuav xub nrog pab xiav xiav nyob rau nram no na. Cov record zoo ces 49ers thiab New England na. 11, 10, lawv yeej 10-1. Tab sis mas zoo nkaus yog Patriots yeej Ravens no ces lawv pheej tos Patriots na. Tos lawv tej lawv lam ua twj swb ib zaug es kom lawv tus coach paub tias lawv ua li cas, ces txog thaum lawv rov qab sib ntsib no ces lawv yeej muab kev tus nqi li os. Tam sim no kuv pom ob tug quarterback nyuam qhuav los tshiab no ob tug no, Ravens tus thiab no, ob tug ntawd mus ne. Tab sis mas tus ntawd los England los, tus ntawd los England los. Kuv tias tsis pom thaub no na, yog thaub yog ntawd ne yom. Ces lawv tus backup es tab tom ob ntawd ces lawv twb muab ncaws tawm ces lawv twb mus ua leej twg tus quarterback, zoo nkaus Indiana tus. Kuv tsis nco qab lub npe lawm tiam sis keej heev heev ntawd xwb, tsab no ntawd xwb, lawv tshuj mus na. Kuv koj na, lawv tshuj mus na. Alabama tus yog lawv tshuj mus number one lawm, ho uas no Louisiana tus yog number two ne, ces Louisiana tus ces lawv thiaj tshuj no, ib lub mus lawm. Tus qhov zoo nkaus thiab England twb tshuj lawv tus number one wide receiver. Yeah, no, let me talk to them first. I come and draw. Okay. Last year, no, last year tus number one yog hnub ntawd, Qhov tias thaub chim mas thaub tes tau, yog thaub tsis chim thaub tes tsis tau. Loj li uas, loj li uas. Lawv cov ntawd nyiam khiav tau, lawv nyiam khiav na. Ho England tus tsis khiav li. Tam sim hnub ua qhov tsis hab na, hnub yam khiav ces muab tag tag, ob peb hnub tej hnub laib na. Ho koj pom hnub ntawd tus yeej tsis khiav kiag li, koj saib thaub txais tau qhov ne. Thaub nplawv yog thaub twb tsis khiav li, thaub tsis khiav li, rau qhov thaub hnub i 2021 tas los lawm, lawv coj thaub los ces yog thaub tias yog koj khiav ces lawv thav kom koj, koj tus mob. Thiab lawv muab compare na, thaub mus try out, thaub yeej yog tus khiav teeb tshaj Aaron Rodgers. Thaub khiav tsis tau, thaub khiav ces thaub mas tsis tau lawv thiaj li. Tiam sis mas txawb mas, hais lub, coj lub txawb mas lub ntawd mas thaub ntsuas cov defense na, thaub ntsuas lawv ua ntej thaub mam li txawb na. Thaub txawb, ho ib co ces yog lawv tus rusher ces ntshai ces lawv, yog lawv muaj cov qhov nyob pem no tej, Lawv tus txais npas no na, tus receiver ntawd, tus ntawd yog. Sab nrad ntuj los nag dhau, tsis tshia rau koob thaij duab na, tsis zoo thaij ces kav liam. Tib txaij tau, cab kis tau no nws tias, o, cas nws tseem tsis nco qab phem tshiab tseem. Yog kawg. Thaum lawm.